Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ala tabi'in wa ummatihi ajma'in, amma ba'd. Para pencinta Al-Quran, kapankah ilmu tajwid itu ada? Kalau kita belajar dari syekh-syekh kita, dari guru-guru kita, dari ustadz-ustadz kita, dan dari referensi kita baca kitab-kitab, maka di sana sepakat bahwa ilmu tajwid sudah ada sejak Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran. Sejak malaikat Jibril membacakan Al-Quran kepada baginda kita Nabi Muhammad SAW, maka malaikat Jibril membacanya sesuai dengan cara yang Allah ridhoi. Bagaimana kitabnya itu dibaca? Yaitu dibaca dengan menggunakan kaedah-kaedah tajwid. Tetapi tajwid ini disebut oleh ulama sebagai at-tajwidul amali, atau tajwid secara praktek saja. Dan Nabi Muhammad mengajarkan Al-Quran kepada para sahabat juga berdasarkan kaedah-kaedah tajwid, berdasarkan hukum-hukum yang Allah ridhoi bagaimana kitabnya dibaca. Dan para sahabat mengajarkan muridnya, yaitu para tabi'in, Al-Quran juga sesuai dengan tajwid. Nah, barulah pada abad kedua Hijriah, di mana abad ini mulailah kitab-kitab itu ditulis. Ilmu-ilmu mulai banyak dibuat oleh ulama-ulama dari kalangan tabi'in. Nah, salah satunya adalah ilmu tajwid, at-tajwidun nadhari, atau tajwid secara teori. Dan ulama berbeda pendapat siapa yang pertama kali mengarang ilmu tajwid ini. Ada yang mengatakan Imam Al-Khalil bin Ahmad, yang mana beliau adalah orang yang sangat terkenal sekali di Basrah. Beliau ahli dalam kaedah-kaedah bahasa Arab, beliau ahli dalam Al-Quran, dan salah satu muridnya yang paling terkenal adalah Imam Sibawayh. Ada yang mengatakan bukan. Ada yang mengatakan yang pertama kali menulis kitab ilmu tajwid adalah Abul Aswad Ad-Du'ali, yang mana beliau adalah muridnya Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Beliau terinspirasi ketika ada yang salah baca salah satu ayat di dalam Quran surah At-Taubah, dan artinya sangat fatal sekali. Annallaha bari'um minal musyrikina wa rasuluh seharusnya, tetapi ada yang baca Annallaha bari'um minal musyrikina wa rasulih. Jadi kalau misalnya kita baca dengan bacaan yang benar, maka Allah berlepas tangan kepada orang-orang musyrik, juga Rasulnya berlepas tangan. Tetapi kalau misalnya dibaca dengan cara yang salah tadi, maka Allah, na'udzubillah, Allah berlepas tangan kepada orang-orang musyrikin, Allah juga berlepas tangan kepada Nabi Muhammad SAW. Maka kemudian beliau menulis kaedah-kaedah tajwid, kaedah-kaedah nahu, kaedah-kaedah bahasa Arab. Ada yang mengatakan bukan beliau, ada yang mengatakan Abu Ubaid Al-Qasim bin Salam, yang mana beliau adalah keturunan orang Romawi, rambutnya pirang. Dan beliau sangat ahli sekali dalam kaedah-kaedah bahasa Arab dan juga dalam qiraah. Lalu setelah itu yang dapat ditemukan manuskripnya, yaitu ada qasidah Abi Muzahib Al-Khaqani, yang mana beliau itu meninggal pada tahun 325 Hijriah. Beliau bikin nazam di dalam ilmu tajwid yang sangat terkenal, qasidah Abi Muzahib Al-Khaqani. Lalu setelah itu ada Imam Maki bin Abi Thalib Al-Qaisi. Beliau meninggal tahun 437 Hijriah. Kitabnya itu Ar-Ri'ayatu lit-Tajwid al-Qira'ah wa Tahqiq al-Lafz at-Tilawah. Lalu setelah itu ada seorang ulama yang sangat terkenal, namanya Utsman bin Sa'id bin Utsman Abu Amr Ad-Dani. Jadi beliau sangat terkenal sekali. Beliau meninggal tahun 444 Hijriah. Kitabnya At-Tahdid fil Itqan wa Tajwid. Dan alhamdulillah kami
memiliki sanad yang tersambung sampai ke Imam Ad-Dani ini. Nikmat dari Allah. Lalu kemudian ada seorang ulama yang meninggal tahun 833 Hijriah. Nama beliau Muhammad bin Al-Jazari. Beliau menulis nazam dalam ilmu tajwid, Matan Al-Jazari. Lalu kemudian setelah itu ada Syekh Sulaiman Al-Jamzuri. Beliau juga menulis nazam dalam ilmu tajwid yang namanya Tuhfatul Atfal. Dan di masa sekarang ini banyak sekali kalau misalnya kita lihat ada ulama-ulama ahli qiraah menulis kitab-kitab tajwid, baik yang diringkas maupun yang detail panjang. Kesemuanya tujuannya sama. Kesemuanya ingin berkhidmat kepada kitabullah, berkhidmat kepada Al-Quran, menjadi pelayan-pelayannya Al-Quran, dan bertujuan bagaimana Al-Quran itu dibaca dengan cara yang benar. Dibaca dengan cara tajwid sesuai dengan yang Allah Subhanahu wa taala ridhai, bagaimana kitabnya itu dibaca. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.